Er pore sonai. Joto ba bai minister. BTG ni montri Bromnang Shukla Charan Noatia sir. Er pore sonai chini Rampada. Er pore sonai chini MDC Bromnang BTG Chandra Joy Reang sir. আমাদের রাজ্যের ব্রুরা বা রিয়াংরা এত সুন্দরভাবে প্রোগ্রাম করে, আমাদের অন্য দফারাও শেখা উচিত। আমাদের অন্য দফাও রিয়াংদের থেকে শেখা উচিত এভাবে সুন্দরভাবে করা। কেউ ভাবতে পারে এত লোক? কেউ ভাবতে পারে? To all. And I hope, আর আমি আশা করি যে এই সেন্টারটা রিয়াংদের একটা পবিত্র সেন্টার হোক। এখানে রায় কাতা, রায় কসমের মূর্তি বসুক, যেমন আমাদের ছেলে মেয়েরা জানতে পারে যে রিয়াং সম্প্রদায়ের বিরাট ভূমিকা ত্রিপুরার ইতিহাসে। মানুষ ভাবে রাজমালা যখন নাম, এটার ভিতরে রাজা রানীর গল্পই আছে, এমন না। মানুষ যখন দেখে না রাজমালা নাম, ওই রাজমালা মানে রাজা মহারানীর গল্প। রাজমালা আমাদের জাতিদের গল্প। রাজমালা ত্রিপুরা সংগ্রামের কাহিনী। রাজমালা আমাদের প্রত্যেকের কাহিনী। এখানে আমাদের প্রত্যেকের ইতিহাস আছে, প্রত্যেক জাতির, প্রত্যেক দফার ইতিহাস আছে। যেমন কি রায় কাছাক, রায় কসম আছে রিয়াংদের, ঠিক না? গজভীম নারায়ণ আছে ত্রিপুরাদের। এভাবে অনেক সেনাপতির নাম আছে এখানে, যারা যুদ্ধ করেছেন মোগলের সঙ্গে, পাঠানের সঙ্গে, নিজের দেশকে স্বাধীন রাখার জন্য। ওদেরকেই তো বলা হয় ফ্রিডম ফাইটার। এবং আমি আশা করবো কিছুদিনের মধ্যেই আমি পাঠাবো লোক এখানে মূর্তি বানানোর জন্য, রায় কাছাক, রায় কসম মূর্তি যখন তৈরি হয় এখানে সুন্দরভাবে ভালো একটা জায়গা দেখে সুন্দর মূর্তি তৈরি করা। কারণ এই জায়গাটা অসম্পূর্ণ এখন, যখন এই দুটা মূর্তি বসবে তখন সম্পূর্ণ হবে। বিরাট জায়গা, খুব সুন্দর জায়গা। এবং যারা উদ্যোক্তারা আছেন, organiser, my hearty thank to them. আমি খুব থ্যাঙ্কফুল ওদের কাছে, খুব ধন্যবাদ জানাই যে এত সুন্দর করে ফাংশন করেছেন। আর আগামী বছর হয়তো আবার আসবো, আবার দেখা হবে, আবার কথা হবে। আজকে একটু তাড়াতাড়ি যেতে হয় আমার। আপনাদের সবাইকে নমস্কার, ধন্যবাদ, প্রণাম, সামুম্বা। সবাইকে আশীর্বাদ দেন, সবজন ভালো থাকে, জীবনে যাত্রায় যেমন আমরা সব সফল হই, এই বলে আপনাদের বিদায় নিচ্ছি। বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়। আর এটা জানা দরকার যে 700 বছর পরে এই কয়েকদিন আগে আমরা রায় কাছাক আর রায় কসমের চেহারা দেখতে পেয়েছি। এই প্রথমবার ত্রিপুরার ইতিহাসে রায় কাছাক আর রায় কসমের মূর্তি হয়েছে, এই প্রথমবার। আমি তো চাই এখানেও একটা রায় কাছাক, রায় কসমের মূর্তি বসুক। আমি সাহায্য করবো এটার জন্য, এটার জন্য আমি ব্যক্তিগতভাবে সাহায্য করবো। কারণ ইতিহাস শুধু রাজা রানীর না, ইতিহাস শুধু আমার পরিবারের ইতিহাস, ইতিহাস এমন কথা নয়, ইতিহাস সবরে নিয়ে। রাজা, মহারাজা, জেনারেল, রায় কাছাক, রায় কসম, ঠিক না? নারায়ণ, সমাজপতি, সব নিয়ে হলো ইতিহাস ত্রিপুরার। আমি তো চাই এখানে প্রত্যেক বছর যেমন সাঙ্গুম্বা পূজা হয়, এভাবে রায় কাছাক দিবসও বানানো উচিত, রায় কসম দিবসও বানানো উচিত। অনেকজনে আমারে প্রশ্ন করেছেন, কিভাবে ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে গেলে তারিখ পাওয়া যাবে? Tripura সুন্দরী মন্দিরে গেলে তারিখ পাওয়া যায় কখন এই মন্দিরটা স্থাপন হয়েছিল। আর এই স্থাপনার দিনই আমাদের রায় কাছাড় দিবস করা হচ্ছে। এবং ইতিহাসে রাজবাহাদুর না থাকলেও বাংলার ইতিহাসে আছে, রায় কসম কিভাবে যুদ্ধ জয় করেছেন, তারিখ, দিন সব দেওয়া আছে। সুতরাং আমরা রায় কসম, রায় কাছাড় দুটোর দিবসই পালন করতে পারি। আর সারা ত্রিপুরাতে পালন হওয়া উচিত। ওরা ত্রিপুরা রাজ্যের প্রথম স্বাধীনতা সংগ্রামী। রায় কাছাড়, রায় কসম এই ত্রিপুরা রাজ্যের প্রথম স্বাধীনতা সংগ্রামী, যারা আমাদের দেশকে, আমার রাজ্যকে, আমাদের দেশকে পাঠানের হাত থেকে রক্ষা দিয়েছে। They were the great generals of Tripura. আমার মনে হয় না নর্থ ইস্টে এরকম বড় জেনারেল আছে আর। একমাত্র লাচিত বরফুকন আসামের, তারপর রায় কাছাড়, রায় কসম ত্রিপুরা। আর আমি চাই যে এই সাঙ্গুরুমা যে নাট মন্দির, সাঙ্গুরুমা মন্দির, এটা আরো সুন্দর হোক, আরো বড় হোক, একটা কালচারাল সেন্টার, একটা ইতিহাসের সেন্টার হয়ে উঠুক এখানে। সব কিছু আগরতলায় কোনো কথা নাই, সব কিছু আগরতলায় হতে হবে, এটা হয়তো কোনো কথা নাই। যেখানে মানুষ থাকে সেখানে কালচারাল সেন্টার হওয়া দরকার। আর যারা আজকে এই প্রোগ্রামটা আয়োজন করছে, খুব ভালো, very nice, very nice program, बहुत अच्छा प्रोग्राम है, बहुत सुंदर प्रोग्राम है। इतना बड़ा करके किया है, এত বড় বড় করেছে। আশা করি আগামী দিনে আরো বড় হবে। আমার মনে আছে এই প্রোগ্রামে তিন চারবার আইছি। This is my third visit, fourth visit না? আর 4 নম্বর আবার এসছি আমি এখানে। ওদের কাছে আমি আবেদন রাখবো, और बड़ा करने के लिए इसको, और बड़ा चाहिए, और सुंदर होना चाहिए। और मुझे ये होनाराम रियांग ने बार बार बोला, इसलिए मैं आया। उसके साथ मेरा बहुत दिन का परिचय है। बहुत साल पहले हमने अगरतला में सांगरुमा के लिए आंदोलन भी किया था। तब एक जो शांति बाजार का एक बहुत अच्छा आदमी था, उनका नाम था, अभी है नहीं, अभी नाम था सुंदर राम रियांग। उनको लेके हमने आंदोलन किया था त्रिपुरा में कि सांगरुमा का मंदिर अगरतला में भी होना चाहिए। और तब का हमारा आंदोलन का फल अच्छा हुआ, हमको जगह भी मिला। सांगरुमा के नाम में अगरतला में जगह भी है। ये मुझे याद है, जब हम लोग बच्चे थे, हम कहाँ भी जाते थे बाहर, त्रिपुरा के बाहर, हम सांगरुमा को दर्शन करने जाते थे। तब सांगरुमा कहाँ था? कालीबाड़ी में था। अगरतला में जो कालीबाड़ी है ना, उसमें सांगरुमा का मंदिर था। हम जब स्कूल जाते थे, तो कहाँ भी घूमने जाते थे, सारा परिवार हम जाके सांगरुमा का दर्शन करते थे, प्रणाम करते थे। तो हमारे जो कल्चर है, उसमें सांगरुमा का बहुत भूमिका है। Chwng bo 2 din cholenai, tini ebong khnai, totha 13 ebong 14 full night no chini cultural program tongnai, 13 pho tongnai ebong 14 pho tongnai, sara rait chini cultural program tongnai. Tini jodio chini ekta prakritik durjog, watwi patwi phai tongo, goto bosoro chwng borok borokno jaga rimai wng thango. Asa khaio tini pho sa jodi se watwi thangmung khe nischoi ro chini gathering wngnai, ebong bo chini jaga chao yang thang phainai, ebong chwng punnarthi rok totha chini dormarthi rokno chwng jara pilgrims theke se devotees rokno chwng bono kcha hinchungo je phaidi chwng jotro ama Songrongmano, chwng joto Sonatonni jara ama Songrongmano khathenaima rok, ama Songrongmano bhokti khelaina, ama Songrongmano chwng sainlaina, ehe ama Songrongma chini ama chwngno santi rini wngtho, sompriti kheni wngtho, chwngno santi somriddhi gyan rini wngtho, keha bai keha kuno balai mani wngkha ta kheni wngtho, keha bai keha eke opor poriporok khe chwng abo dikhe tonglai mani wngkha wngtho, shokti rithok, gyan rithok, bidya rithok, buddhi rithok, bono chwng Ishwar twi saimano. jeta kok salaimo Tripura rajyoni bromnang chini mukhyamantri bumai pho kok rilaimo kok samo, bung phano chwngno commitment khemo, kintu durbhagyo sa bini ekta khub urgent bagwi bung Delhi ma tha, miya phaio bung Delhi ni. Abo bo bung tini chwngno saha je aini pokkhe sombhob ya, chini ro tini chini phainai Tribal Welfare Minister ebong PTG Minister ebong chini prakton Deputy CM phano phainai ebong bibhinno MLA, bromnang MLA rok, chini Bagmani MLA, Santibazar ni MLA, Omorpur ni MLA ebong Matarbari ni MLA, tei bibhinno MDC rok phano tini ro chwng bai phaiye, borok phano participate khlai. Khwnale sabo phainai ba khwna? Khwnai khe chwng kabangma tongo, chwng asabadi je se chini TTAADC ni government ni jara protinidhi rok totha chini chief executive member ebong EM totha Doli Reang ebong tei keha chwng Boboranjan Reang ebong in addition chini MLA rok jara birodhi dol ni neta, birodhi dol neta soho chini koyekjona, Chakma theke suru kheye bibhinno MLA rok phainai. Tasara agamikal sajao khe chini jotto somaj odhipoti totha 19 ta jonojati ni somaj odhipoti rok borok rok chwngno participate khe phainai ebong nischoi borok rok tini phainai hiye chwngno commitment rio. Hambai. Bari bar khe kha kaham khakchangma phaio. Tini ekta oitihasik sal ebong ekta dhormo sal. Bru jati totha Reang jonojati ni bagwi tini chini ekta bwkha twi wngmani moto sal. Porompora bhabe ksung waksung chwng proti bosor Bhadra maso Amabosya o chini Kulo Devi totha Songrongma Devi no chwng puja khaio. Sudu Songrongma Devi hinkhe to thik ya. Songrongma Devi ni loge tere chwng noita Dev Devi no chwng puja parbon khaio. Jothakrome chini Songrongma, Mainokma, Khunokma, Maichamma, Twibuma, soinairok, bonirok, thwinairok, buraha, bo noita Dev Devi no chwng puja khaio. Songrongma ebong tere Dev Devi rokno puja khemoni mukho uddesho wngkha shanti, somproti, songhoti. Bo sara Bharat borsho, even Bharat, mane world ni jotto jonogon bagwi chwng shanti, somproti, songhoti naio. Abo bo tini chwng ro chini state level Songrongma puja khaio. Songrongma puja chwng chini porompora bhabe chini bo ekta itihas tongo. Chini Longkati Duari Yokma abo bung prothom thek bo chini Bhadra maso Amabosya salo bung puja kheye blongni bwsarokno bung je matang khri tongmani somoio bung abo bwsarokno bos khe mani rwmaimani aboni itihas theke chwng chini bo Reang mungso, Reang jati ba Bru hinma somajo chwng bono chini porompora bhabe chwng puja parbon khaio. Thoi khe ebong achai khe, achai khe phumai thoimo wngmai chwng bono chini Songrongma puja khaio. Ang bo ek kok samaio je Songrongma chini bagwi oporiharjo, Songrongmano chwng puja khaio. Bo Songrongma puja khemoni tei uddesho tongo chwng, chwng ro Tripura rajyo o porompora bhabe chini Bru rok ro adim jati ebong tao bortomano chwng 4 lokhadik chini Bru jonojati tongo ro. Kintu dukher bisoi chini Bru rokni ro Tripura rajyo tongo kuno siniyamung chini identity kwrwi. Ang bo chwng Tripura sorkarno, todaninton sorkar theke suru khe taoni bortoman sorkarno phano chwng juralo bhabe dabi khaio je chwngno Songrongma pujani bagwi chwngno saha suti ghosona ma rinai. Abo chini kuno bom bagwi chwng juralo bhabe dabi khaio. Aboni bagwi abo bai kuno chwng apos kwrwi ebong chwng bari khe kha kaham khakchangma yaphaio ADC government no je chwngno goto bosor theke chwngno ekta suti ghosona riyaha je ADC sorkar government pokkho theke, kintu rajyo sorkar tao phano chwngno kuno suti ghosona riya. Goto bosor chwngno ekta restricted holiday ni ekta proposal chwngno riyaha, kintu abo bai chwng sontusto ya. Chwng manoniyo mukhyamantri ebong Tripura sorkarno chwng ekta abar appeal khephiya, re-appeal khephiya chwng bono je chwngno sorkari suti ghosona rini wngthok hiye. Sathe sathe chwng je Bru Songrongma wngthok, je Bru chini mani kok, totha Kaubru, bo chini ekta mani kok, bo chini ekta oitihasik, chini ekta odhikar, chini mani kokno chwng sanma bagwi, chwng soyanma bagwi, chwng bono swnamma bagwi, chini bono najyo odhikar tongo. Ang bagwi chwng Tripura sorkar ni thino juralo bhabe dabi khaio, chwngno bo Kaubru, bono obossoi, obossoi chwngno recognition ma khenai, ebong introduce ma khenai, bo chini juralo dabi. Tini bo din ma mohot onusthan salo phano chwng nischoi bono chwng dabi khenai. Chini Bru kok bono obossoi, obossoi sorkar swikriti riye chwngno bono recognition ma rinai. Abo wngkhe loge loge tere chwng bo sorkar suti ghosona bo phano sainai. Loge loge tere chwng sanai je chini sara Tripura ni shanti, somproti, songhoti, je aboni bagwi jeta otut tongni wngthok, jonogon eke oporer poripurok hisabe tongni wngthok, kuno rokom bhedabhed, hingsa, ninda, aboni theke biroto tonglaimani bagwi chwng joto sara Tripura ni jonogon, mane bishesh kore shikkito, uccho shikkito rok, protistito, uccho protistito rok chwng bono kisa kok kisa chwngo je shanti, somproti, songhoti bo tongye. Ebong puja, ebo chwng chini porompora, jara chwng Hinduism, jara Sonatonist, chwng porompora jara puja parbon khemo, abo chwng continuation khelaio.